J'arrive. Super crampe. Ah, coucou. On est venu dès qu'on a entendu papa dire que le pneu était réparé. Waouh, je vois que Paxton était vraiment fan. Vous savez, c'était peut-être un peu médiocre, mais je pense que malgré tout, Paxton a dû sentir un peu de magie. Il m'a rappelé Polly, elle avait adoré le parc arc-en-ciel quand on y a été pour la première fois. Attachez vos ceintures. Toi aussi, tu vas me manquer, Cléo. Arrête, Polly, ça va. C'est seulement un serre-tête avec une corne de pacotille. Mon serre-tête vintage licorne de notre dernière visite au parc arc-en-ciel. Et maintenant, il est cassé. Brisé comme mon cœur. Allez, viens, Polly. Ne le laisse pas te voir pleurer. Pierce. Quoi? Je lui ai dit que j'étais désolée. Eh ben non, tu lui as pas dit. Bien, bien. Vous n'en reviendrez pas en voyant ce qui a crevé le pneu. Cette petite chose-là. Je ne sais pas ce que c'est. Un objet mystérieux. Oh, ça, ce sont des punaises licornes. Cléo m'a montré tous les cadeaux souvenirs. Oh. Eh bien, parc arc-en-ciel, nous voilà. Des punaises laissées sur la route, un furet voleur mal intentionné, et je me demande ce que ce cœur gigantesque est vraiment. Quel jeu vous jouez, reine des licornes ?